Väajen Sindach jinjen wie wieda met onse Rieej von Bootschoft, wua wie nanen Gott leewen un Menschen deenen. Un daut es onse Vision hia bie Lebenswasser Kjoakj. Un wie seenen, daut fangt aun met Gloowen. Dan jeit daut no wausen, dan noch no deenen un dan noch toolatst buen. Un wan wie daut vejlikjen doonen met eene Stud, Gloowen es een Kuarntje. Oba wie wellen nich bloos een Kuarntje bliewen, wie wellen dan uk wausen. Un wie wellen nich bloos wausen, oba wie wellen uk Frucht brinjen. Un Poat von de Frucht kjemt rut en deenen un uk en buen. Un soo väajen Sindach kjikjt Pastor John no dän Thema von deenen. Un hee säd, deenen es ieescht eene Enstalunk, ver daut deenen es. Nu, doa sent väle veschiedne Uasoaken, wuarom waut wie deenen doonen. Veleicht bemott ons eenswäa toom deenen. Veleicht kjrie wie betolt toom deenen. Ooda veleicht doo wie deenen, daut wie huach aunjeseenen sent. Kjikj mol no miene Gowen. Kjikj mol, woo sea ekj doo deenen, daut ekj aunjeseenen sie von aundre Menschen. Un wie seenen, daut deenen es ieescht eene Enstalunk. Soo, waut es diene Enstalunk äwa deenen? En Markus Kapitel 9 kjrie wie eene interessaunte Jeschicht. Jesus un de Jinja, dee gonen no Kapernaum. Un hinjawäajes, Jesus jeit veleicht een kjlien bät verop. Un de Jinja hinja am, dee strieden sikj doa äwa, wäa woat de jratsta en Gott sien Rikj sennen. Un dee strieden sikj äwa, wäa woat aun de rajchte un aun de linkje Sied sennen bie Jesus siene Sied. Un dan, wan see bie Kapernaum sent jekomen, doa enne Stow nenn, un dan fruach Jesus de Jinja: "Wäajen waut stried jie junt hinjawäajes?" Un de Jinja, dee sajen nich väl waut. Un dan en Markus Kapitel 9, Varsch 35, es daut soo: Jesus sad sikj dol un roopt de 12 un säd: "Wäa de jratsta sennen well, mott sikj selfst dän jerinjsten stalen un aulemaun Deena sennen." Soo, Jesus sajcht, wan du west de jratsta en daut Rikj sennen, dan motst du aule Menschen deenen. Un wie seenen daut en Jesus sien Läwen. Jesus kjeem un hee deend de Menschen. Hee deed de Menschen äare Feet wauschen. Un de Menschen äare Feet wauschen, daut wia eene Sklowenoabeit. Oba Jesus sajcht: "No, ekj well die deenen, wan ekj leew die." Soo, wie nämen Jesus aus een Väabilt un wie sajen, wie wellen Menschen deenen. Un soo, wie haben dan Jeläajenheit om daut to doonen. Daut fangt aun en ons Hus, wua wie onse Elren deenen doonen, wua wie onse Kjinja deenen doonen, ons Partner deenen doonen. Dan jeit daut no de Kjoakj. Un wie deenen en de Kjoakj met onse Tiet, met onse Gowen un met ons Jelt. Un dan jeit daut rut en de gaunze Welt nenn, en dien Jeschaft, en dien Darp, mank diene Nobasch, de Menschen, waut die bejäajent es en de Welt. Un wie doonen an uk deenen. Soo, waut es diene Enstalunk äwa deenen? Wan daut es wichtich, daut wie weeten, waut onse Enstalunk es, wan deenen es een Poat von ons Läwen un wie wellen met de rajchte Enstalunk doonen. Soo, wie wellen aule toop wausen en dit. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.